Lena ilapha phambi kwakho ndigqiba ukunika yona ngoku, ne? Yi-activity esizawuyenza namhlanje, ne? Kule activity sizawuyenza namhlanje sizawubhala ngantoni? Ngamazwi, siphinde sibhale ngantoni? Ngexabiso lenani, ne? So ndicela uvule incwadi yakho ke ngoku, undibhalele ntoni? I-date yam yanamhlanje. Yintoni i-date yanamhlanje? Kabani? 20 bani? 26. Ubhala loo nto ke encwadini yakho, emva koko undibhalele ntoni? I-activity yam. Uyaqala ukhuphele ntoni? Ngamazwi, ne? Emva koko ubhale wakubhala ntoni? Ubhala ngamazwi wam inani, ne? Akhange ndithi itshwezele lithi. Jonga ke, xa ugqibile apho wenze ntoni? I-pattern, uyeva? Wenze i-pattern, ne? Bhala kakuhle mntanam. Well done. Xa ugqibile apha wenza i-pattern, ne? Xa Sinemizuzu emibini eshiyekileyo into yoba sithini? Sigqibe ubhala, ne? 5, 4, 3, 2, 1. Wonke umntu makavale incwadi. Asahleli, hlala phantsi. Phelile ixesha. Wonke umntu makavale incwadi. Ii-leaders ziqokelele incwadi. Fake ebhoksini.